khayāshingilāk kahai Tangkhul Shanao Ngarum Saklong Delhi wui President kala phungvabing. Aja kachishatta kumpei kazip kathumthang mayonkida leida khalei hili ilila invite sākhamiwui vang ningshi matailāka. Ajawui tuikuina Coping in Times of COVID-19 hina, kala ili mikahaiya tuikuina A New Normal, kathara khangachā. Otsak saikora khangachei samphang kahaina. Kala khangachei chi ithum khangachā sākhui khavaiwui topic na. 2020 zingkum hiva ngakhai khangkahaiya zingkumna. Mikumowui kharing kharak, kala mikumona sākasā asak avat saikora khangacheiya zingkumna. COVID-19 kazāt hina khipālikha michak mikhai masāra, khipālikha discriminate masāra, kashāngara, kachāmara, kathemara, mangkhamara, kahaka officer pa chila ot masamphangmada leida khaleiya ajilila kazāt hina sāzāserda khaleina. India mang maningmana, okathui hupuli sāzāda mi lakh lakh thisangda khaleina. Kala lakh lakhna kazāt hi ngaphangda leida lei. India lila thangthang chungsang mamanda masi thālāk eina leikasā North East wui states binglila kazāt hi marāshungnika jilala rāshunghaira. Ngachee ngachāmei, shimshongla phaninglaga ngachee ngachāmei. Kachiwui vang jilaga ithumwui vang medical facilities khamathā makhaleiwui vang. Kazā kachangaida community transmit sāhaiakha yarui ashangvali kazāt hi mankahai chitharanli ithum kathāda ngahākhuini khala kajiwui ningkachotla lei. Kala ithumwuiya hi kazāt hi manpailāka, ning mangasharakha. Ithumna rida zatkasā otsak chieina zathaiakhava mansāraora. Mankhuppaida atam akhali khararchan ngasāpai. Kha akha chi COVID-19 na shimit mihaowa je kajila shokpai. Chiwui vang eina ithumna a new normal hi phaptā kazakzaklaga, ara ithumna sākasā ot chi masāluimarara dei. Arava kathara otsak chi ithum chi zatrara dei kaji hi kaphaning kakhuiya atam ngasāhaira. Ajawui pandemic hiva global pandemic na. Chiwui vang eina okathui hupna kathara otsak hili zatki kajina. Iwui country India mang maningmana, iwui Ukhrul district mang maningmana, Kamjong district mang maningmana. Kha apuk apak vāshungda khangachei hi leida lei. Hili ithumla saklāk eina, ithumla machukda, ithumla chi kashultāya. Masāngailala kasātāya. Aja hithāda video eina sāda khaleiya meeting hi hithāda zatvāki kajina. Kala work from home, ithum office makāra, shim eina ot saikora sāda khalei hi ithum haophok haira. Kachungkachāva hithāda sāki kajina. Kala ithumna economy ransin suitāhaira kaji hi ithum saikora mayāphalungki kajina. Kachiwui vang jilaga aja shokda khaleiya COVID-19 eina mass exodus of migrant workers hi ithumna maphaningsāra kajina. Kha ithumna TV li khayang chitharanli North East states bingwui migrant workers bingwui karā khamahai hāngkhavai maleimana. Government na ngarānmilaga train, bus, kala kaikhana flight eina ungdalei. Kha state khangatei kachungkhava phei eina nao phunglaga, nao tharalaga, phei eina chitungli ot phunglaga, phei eina shim hankhaung lakh lakh ungkahaina. TV li yanglaga mayanglarmana. Chi theilaga kazāt hiya serious sāi kaji hi shānkhuiya. Aja ithum kathāda ringvāra? Rārāda khalei mirin hili ithum kathāda ringvāra? Naongarā kachungkha shim hanungngaira. Drop zākasā, unorganized sector li sāda khaleibing chi security maleithuda shim hankhaung kachungkha zangdalei. Athumwui eina ithumwui economy mataisangdalei kasāna. Kha athum shim hanungserhaira, ot maleithura. Kala athumna themkahaiya skill chi shimli maungsākapaila kachungkha zangdalei. Aja ithumna matailāk eina naongarābingna tourism li kachungkha ot sāya. Kala chili lāngda khangateitei retailing li, kala arui ithumwui BPO li kachungkha sākasāna. Kha chibing chi hanunghaoda ot chi, athumwui pam chila, ot pam chila shungkahaila leidalei, mashorarluiki kajila leidalei. Kala athumna ot hi hanrālaga marāsākapaila kachungkha leisāra. Chiwui vang eina ithumna shimli ungkahaibingwui matailāk eina ithumna chili machukmingiya. Ithum arava social distancing, mask sangphalungki kaji, kala chili lāngda ithumwui phasā hi thallaga, pāng mazik shonlaga, kala ithumna sanitizer shichinlaga, kala shimla sanitize sālaga, kala ichāna gari tongki kajila sanitize sālaga, kazat atam sāhaoda, ningashanlāk eina kazat atam sāhaoda, shimli unghaida khaleiyabing hi kathāda ot sāpaini kharang kaji hila machuk saklāk eina machukngasakngaiya. Ithumla NCW, National Commission for Women nala kachungkha shanaobingwui vangla machukmida lei. Ajawui COVID-19 hiwui eina khangachei hakmeikharda step khuiki kaji khikhala jiakha, shanaowui contribution, family akhali shanaowui contribution hi kachungkha darkar sāhaira. India li arui arui shanaowui contribution hi economy li down sālāk eina leidalei. Just 28%. Hithākha mayarnaowui contribution mang eina okathui hi saklāk haora. Chieina ajava shanaowui program sāhaida ina shanaowui hāngngai. Shanaobing hi khare kharewui gaharali shailaga okathui chieina mirin mazangmara. Kha shanao mayarnao rip sāda ichichāwui sāran chi sālaga okathui maningakha okathui saklāk haora kaji hi hāngngai. Shanaona kathāda contribute sāpaira jiakha matailāk eina education. Shanaowui education hi mathāmeida khuiphalungra, chuimeida khuiphalungra. Kathema chiva akhala akhala sāpai. Chiwui vang eina shanaoli katomda shanao hi lairik chungmeida na tamphalungra, kala dropouts mangavāpaimara, chuiakha chuikhameiya qualification chi khuilaga shimkhurli, kala shimpan kahaibingna gaharali katomlaga okthuivāki kaji atamla haira. Hila new normal akhana. Aja shanaowui contribution hi darkar sāna haira kaji hi ithum kachida mi kachivana hi phaningkhuiki kajina. National Commission for Women nala hiwui vang consultation, regional consultation, regional apam phangā eina sālaga ithum hi consultation hi kachungkha shida khuikahaira. Khipāwui vang jilaga women interstate migrants bingwui vang. Athum aja hili theikhuiya kaja unorganized sector li sāda khaleibingli job security, any security khikha maleilāk kajina. Chiwui vang eina kachot hiyākha athum ngaphangda khaleina. Da hi mashoklui khavai jihaoda ithumna consultation kachungkha sāya. Kala consultation on effective methods to assist women-led enterprises. Hila ithum kupsang haira, hiwuila consultation on women in agriculture facilitating a better role of women. Hila sāhaira, kala consultation on empowerment of women in agriculture, consultation on women health and violence against women. Hi ithum thuklāk eina expert bingli, kala ministry wui official bing zangsālaga ithum zone phangā khailaga ithum consultation sāhaira. Kala hili samkaphanga recommendation chi ishina government li advisory chi chihohaida leida khaleina. Kala hi implement sāhaora kaji ithumna shitsanga. Hili shanaobingli kathāda promote sāra. Kala every technology, machines hi women friendly sāphalungra. Shanaobingwui vang bank kachungkha shomiphalungra. Shanaobingli training milaga, short training, like 1 week or 2 weeks training milaga, chieina athumli ot sāngasakra. Agriculture li kachungkha shanaona tractor thaolaga, power tiller singlaga, shanaona sākashap chila rāsāra. North East li ungshungra, North East li agriculture wui vang kachungkha ithum program sāhaida leiya, chi ungshungra kaji hi shitsanga. Kala ithumna industry li kachungkha program sanghaida leiya. Matailāk eina ina North East in charge sāhaoda North East eina hāngga, North East li industry hi apong kachungkha eina khuikāpai. Ara India government nala saklāk eina yaruili ngakaoda lei. Ichichāwui apam chiwui product chi maningla ayarwui makhuisanglui khavai. Ichichāwuili shokda khalei chi, ichichāwui apam china shichin kapai. Chitungli India wui arung apam kateili, state kateili export sālaga sākhavaila hotnada lei. Hilila shanao kachungkha hiwui khamathā opportunity chi khuipaiya kaji hi hāngngaida leiya. Chili langmeida mathākhameina ithumli Digital India, Digital India na digital manufacturing unit la kachungkha shokhavai vang ithumli ngakaoda lei. Ithumna mobile kasem, kala laptop kasem, computer kasem runo, ithum ayarwui makhuila hiwui mang eina Make in India kaji hi, kala Make in Manipur, Make in Ukhrul da ithum sāsa kaji hila kachungkha propose sāhaida lei. Chiwui vang eina Ithum saikora kazātna mayuingasakra. Kha ithumna yuikhuilaga, ithumna discipline leilāk eina, arui ithumli khangacheilāda khalei hi, ithum tamkhuilaga, khangachā sākhui khavai vang, nathum saikorali satsangda leiya, kala shimli leida khalei mibinglila, kachichāwui shimkhurli ngasotnaoli hāngunglaga, ithumwui sāran, aja khangachei hili, ithumna economy hi reisangngasaksa jiakha, ithumwui kashak kazāla suitāsei, kashan kachonla suitāsei, in expenditure lida zat kasā chi, chi suitāphāklaga okthuiakha ithum ringpaiki kajina. Kala rārā sāmara, phākhamei atam rārā sāra. Chiwui vang eina ina hi hāngluingaiya kaja, ithumli COVID-19 pandemic hina kali khain tangda mayuingasakasei, kha ithumna hili curse masāngasakla, kha blessing in disguise sālaga, ithum acham aramla ngacheilaga zatkhanā, ithumli phāki kaji, chieina zatsei kaji hi nathum saikorali kasatsang khamina, ningshilāk haira.